Evet, makinemizin sıcaklık ayarını yapıyoruz. Pamuklularda sıcaklık ayarını ayarlamak için burada ısı ayarı düğmemiz var. 40 derece, 30 derece, 20 derece ve suyun kendi sıcaklığı 90 dereceye kadar pamuklularda ayarımızı yapabiliyoruz. Şimdi gelelim sentetiklere. Programı sentetiklere getirdiğimizde 30, 20, tekrar deniyoruz. 60, 40, 30, evet ve tekrar suyun kendi sıcaklığı. Yani sentetiklerde 90 derece sıcaklık olmuyor. Hassas ve ipeklere gelelim. 30, 20, suyun kendi sıcaklığı 40, 30, 20 ve maksimum 40 dereceye kadar yıkayabiliyor. Demek ki ipekliler fazla sıcakta yıkamaz. Yönlere gelelim. Bu sefer 30'da yıkıyor kendi programında. 20, soğuk, 40, 30. Demek ki yönlerde maksimum 40 dereceye kadar yıkayabiliyor makine. Hızlı karışıklıklara bakalım. 30, 20, soğuk, 40, maksimum 40 derece. 40 derece olunca elektrik tüketimi 4 birim, 30'da 3 birim, 20'de 2 birime kadar düşüyor. Demek ki sıcaklığı programa göre otomatik ayarlı. Hijyen ekstra bebeklerin kıyafetinde 90 derece yapacak. Evet, şu an programımız hijyen ekstrada otomatik 60 derece, 30, 20, evet, bebeklerin kıyafetinde maksimum 60 derecede yapıyormuş. Şöyle gömleklere bakın. Gömlekler genelde yakadan yana kirli olur. Bakalım maksimum kaç derecede yıkıyormuş. Evet, maksimum 60 derecede yıkıyor yine. Demek ki 90 derece sadece pamuklularda var. Öyle görünüyor. Süper 60'a bakalım. Süper 60'ta da eğer süper 60 olduğu zaman da maksimum 60 derecede yıkıyor. Yorganda kaç derece? Yorganda 30, 20. Evet. Yorgan yıkadığımızda maksimum 60 dereceye kadar çıkıyormuş. Bu arada makinenin eksileri olsa da artıları da var. Örneğin makinemizi çalıştırdığımızda burada beklet düğmesine basıp makineyi durdurup içindeki kıyafetleri alıp tekrar